Chini bubak rabir bikram manikyani achaima salurugay teti e desi chotto chini borok rokno khakaham te hamjak maya pharu. Architect of modern Tripura hani sinijaknai chini khani bubakna jengpi tahani borok rokni bagai sakthari kwbangma samung kotor kotor khlaiklang. Abo rokno wansuk lagi tini ni ok kathar salo phaidi ching joto no bono muito khlailayana. তিনি 20 August 2025 তিনি ni salmario bellekheno koktoma kaham omo hai tal rogo sini huk khlai sanai takhuk bukhuk song bellai tekto tongbayu tamoni hinke o jorao maibo munya kho watibo wow obono wansugui tini borom ganang di omthai ni team obono wansugui tini borok mairum thok dal berma akrok bagui subalaikha khwai hangkor purba champasora edc village ni puja moidan kami amsayo hake khajani mari song kijing song TMB News and Entertainment channel raitongnai jotonono je mansak joratei obo kahai chugya chaya hamya jorao lukrokni borok rokni buskango thangai busaimani obo kaisa motai rokni dagijak samung kahai ada haike takorok bukrok obo haikeno khoroksa tai khoroksa ni bagui chubamung khawoti tonglainani kok bitino ungkha munusurokni civilization ni character tai tongmung kaham haike rangsanai tahuk jamung song obo haikeno norok nai tongdi TMB News and Entertainment channel obo kahai koktoma kaham rokno bini thaniwo pir salainani no norongni wansukmung ungthung je mansak joratei share khaidi tai channel no subscribe khaidi chajakhe comment khaidi like khaidi tongno yak chugya hai je pharisa jeng tulai phekya bo mairum kisa tongo dal kisa tongo berma tongo o jaga bo thok bo tongo soybean bo tongo enkai abo asu tale tal saile miya yabo te tam khainani sidi hati dofa se mohai condition tongo enkai ba angba hati dofa ni borok jaba angbo asu pharia te ko khutha tong kono so je tongmani abono phono relation ni phaile mani se rinale musung te bangno saji samani hayati haite ko bisileng ya sa tini jeni ni logiwo oro je mairung bak thaniwo society civil society ngi khorok sap phana jaka o jaga civil society ngi phaiasung tini lukku tini borok tini mane kamini ngi no phaikasung ati haite ko mo ansoi ngi no iko tongo yango tini ato suron tongo mo tani palagi tumo chawa khlainai ani sar jani se senior gobindo koloi tongo yango tongo sokon sorry molin yang tongo ata songi ko te yango to no ayo sakdi ba ano suba nai rok ote kaisa ko clear ka sanan ni musungo hajingo haithanga yango ata molin ani pocket ni actually mo ani pocket ni ya kamong borang suba nai tongo engkai ucu bamano angle beseng tui khaimani se ati haite ko ga belekan hambai du tu banai rong nong saran koro kuno political background jak apa hitok rong political beseng kuno kerengja kere o jaga nai di IPF ni borok tongo mo thani bo tong nai hina ang kha khlayo engkai o jaga tong kuno mo thani kuno kesak ni ba kekrang ni jeng khaimani
borok chini borok ang chini borno chini just masaya mani kom actually ang kheperi mani main karon ke mo ang actually bokong ti jomro silai ti jomrang kaham gain sai mono mo haita lo yang buya ayang buya ngo chini de phuk khaisa nai rokta tabung mai bo ang hor drop mo muya ko wati bo wawu omte hai jora belai khena tekto koso ton je phuk khlai nei rok jeng kisal dukha kisal lerkha abone bune chung chong kha je phuk khlai nei rok no ujan moidan ne bor no phon chung rigra na nei en oro simia kaida tumung su ba thangai chung class pani mo kaida program do te ka kamio thlani omte hai na sum mop tal ma krengi thanai ati hete